Эрне вӗҫленсе пырать. Эппин, иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Иртнӗ эрнере Питӗр хулинчи экономика форумӗнче регионсен инвестици илӗртӳлӗхне палӑртнӑччӗ. Аса илтерем, кӑҫал Чӑваш Республики ҫак кӑтартупа Раҫҫейри 85 регион йышӗнче 11-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Анчах та инвестици илӗртӳлӗхӗ лӑпланса лармалли сӑлтав мар. Ӑна тивӗҫлӗ шайра тытса пырас тесен промышленноҫра та, экономикӑн ытти тытӑмӗнче те кулленех ырми-канми ӗҫлемелле. Малашри аталану ыйтӑвӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей промышленноҫӗн министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулса сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев промышленность комплексӗн 2018-мӗш ҫулхи тата кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхри кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул республикӑн промышленность производствин индексӗ 101,2 процентпа танлашнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач ака уйӑхӗсенче 101,80 процент. Предприятисем 26 миллиарда яхӑн тенкӗлӗх 70 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланӑ. 2018-мӗш ҫулта промышленность комплексӗнче 1 000 ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Вӑтам шалу 27 000 тенкӗ ытларахпа танлашнӑ. Денис Мантуров Чӑваш Енре промышленность аван аталанса пынине, республика бюджечӗн тупӑш пайӗ ӳснине палӑртрӗ. Уйрӑмах электротехника тата хими отраслӗсем. Министр Чӑваш Республикинчи предприятисене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме хатӗррине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Енре харпӑр хӑй ӗҫне аталантаракансен йышӗ ӳссех пырать. Шӑпах усламҫӑсен пуҫарулӑхӗ йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр ӗҫлесе пыни республикӑри экономикӑна витӗм кӳрет. Халӑх валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парать. Хулара ҫеҫ мар, яллӑ вырӑнта та. Хальхинче услам ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская хыпарлать. Паянхи кун тӗлне Сӗнтӗрвӑрри районӗнче хӑй ӗҫне йӗркеленӗ 600 ытла усламҫӑ шутланать. Пӗлтӗр вӗсем район экономикине 100 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ пулин те йывӑрлӑхсем пӗрре вӗсен. Пысӑк квалификациллӗ кадрсем ҫитмеҫҫӗ, кивҫен илекен укҫан проценчӗсем пысӑк. Налукне вара тӑтӑшах тӳлесе тӑмалла. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре вӑй хураҫҫӗ. Эпӗ ҫак предприниматель ӗҫне пуҫласа ятӑм 2005 ҫулта. Пуҫларӑмӑр малтан Октябрьский ялӗнче пӗр пӗчӗк магазин туса лартрӑмӑр. Пурӑннӑ май пирӗн ӗҫсем лайӑх пынине малалла, малалла, малалла ытти ялсенче те пӗчӗк магазинсем уҫма пуҫларӑмӑр. Мероприятинче питӗ усӑллӑ канашсем пулса ирттерӗҫ. Ҫавӑн пекех хам валли илтӗм. Вот кредитованипе пире пулӑшаҫҫӗ, малый бизнессене пӗчӗк процентпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вот эп ҫак мӗнсемпе паянхи кун усӑ курасшӑн малалла. Услам ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай, вӗсене пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе явни пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес тӗлпулӑва харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекенсем Элӗк районӗнче ирттерме палӑртнӑ. Михаил Игнатьев Мегамикс компани ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗх валли витаминсемпе усӑллӑ апат кӑларас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 10 000 тонна продукци туса кӑларнӑ вӗсем. Пысӑк агрохолдингсем те, предпринимательсем те туянаҫҫӗ ӑна. Михаил Игнатьев пирӗн предприятисемпе те хутшӑнусем йӗркелессе шаннине пӗлтерчӗ. Паянхи тӗллев пысӑк пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ туса илесси тата тухӑҫа ӳстересси. Ҫакна вара сиенсӗр витаминсемпе хушма апатсӑр тума май ҫук. Михаил Игнатьев пирӗн республика инвестици илӗртӳлӗхӗпе Раҫҫейри регионсен хушшинче 11-мӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Бизнес пирӗн региона ӗҫлеме кӗрет. Влаҫ тӗллевӗ вара вӗсене пулӑшса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси. Мегамикс аталанакан предприяти пирӗн регионта та ӑна хапӑл. Утӑ уйӑхӗнчен ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевӗн виҫисем улшӑнаҫҫӗ. Кун пирки тунтикун республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн хывакан тӳлеве 2% яхӑн ӳстерчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑл тата 2% хӑпарӗ. Патшалӑхӑн конкурентлӑ политика тата тариф службин ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри 253 тӑрӑхра 2%, вӑтӑр улттӑшӗнче 4% майлӑ, ҫиччӗшӗнче ҫичӗ процентран пуҫласа 25% таран хӑпарма пултарать. Хушма хакран тӑкан налук виҫи 20% ҫитни те коммуналлӑ пулӑшу тӳлевне ҫӗнетме хистет. Электроэнергипе, сивӗ тата вӗри шывпа тивӗҫтересси, таса мар шыва пурӑнмалли вырӑнтан юхтарса кӑларасси, ҫуртсене хутса тӑрасси те хакланӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳленӗ чухне республикӑри кашни виҫҫӗмӗш ҫемье ҫӑмӑллӑх укҫи илет. Ҫакӑнпа нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлисем усӑ кураҫҫӗ. Ку тӗллевпе кӑҫал хыснара пӗр миллиард та 900 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 300 миллион тенкӗ ытларах пулать. Кӑрлач-ҫу уйӑхӗнче пулӑшу укҫипе 309 пин ҫын усӑ курнӑ. Унта валли 728 миллион тенкӗ кайнӑ. Республика ертӳҫи ҫак пулӑшӑва тивӗҫлисемех усӑ курнине тӗрӗслесех тӑмаллине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев ялсенче хытӑ каяш пуҫтармалли контейнерсем ҫитменни пирки те асӑнчӗ. Ҫак ӗҫре йӗрке туса ҫитерме хыснаран 87 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Унпа 5 пин лапам хатӗрлемелле, контейнерсем туянмалла. Ҫӳп-ҫаппа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫынсен ҫав-ҫавах нумай-ха. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсен вӗсене ҫийӗнчех хуравламаллине хытарсах каларӗ. Вӑл ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен республикӑра каяша уйӑрса пухасси ҫине куҫасси пирки аса илтерчӗ. Правительство ҫуртӗнче ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ черетлӗ лару иртрӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан унӑн парӑмӗ ӳснӗ иккен. Чӑваш Республикин ӗҫ инспекцийӗнче ӗҫлекен ҫынсенчен шалӑва вӑхӑтра тӳлеменни пирки ҫӑхавсем те йышланнӑ. Республикӑри 36 предприяти 166 миллион тенкӗ парӑма кӗнӗ. 2500 ҫынна вара ӗҫ укҫисӗр тӑратса хӑварнӑ. 20 организацин ҫак лару-тӑрури тӗп сӑлтавӗ панкрута тухнинче. Пирӗн республикӑра паян ӗҫ укҫи тӳлемесӗр ырӑ мар ят илнисем тӗпреннисем виҫҫӗн. Чӑвашавтотранс 728 ҫынна укҫа тӳлемесӗр 91 миллион ҫурӑ тенкӗ парӑма кӗнӗ. Улатӑрти пӗчӗк температурӑллӑ сивӗтмӗшсем кӑларакан завод 192 ҫынна ӗҫ укҫи тӳлемесӗр 14 миллион тенкӗ парӑмра. Шупашкарти пӗрремӗш типографи те начаррисен йышӗнче. Кунта 109 ҫынна нухратсӑр хӑварнӑ. 11 миллион тенкӗ парӑм тӳлемелле. Чӑвашавтотранс предприятин укҫасӑр тӑрса юлнӑ ӗҫченӗсен вара лару-тӑрӑвӗ ыттисенчен кӑштах лайӑхрах. Парӑма кӗрсе ӳкнӗ предприяти маларах налуксене тӳлесе татнӑ пулсан, халӗ чи малтан ӗҫ ҫыннисене шалу тавӑрса памалла. Пӗрремӗш типографире ӗҫлекенсен вара шанӑҫӗ сахалрах. Вӗсем 3 ҫул ӗнтӗ ӗҫ укҫи кӗтеҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗпе Экострой ӗҫченӗсем те укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Ҫапах та шанчӑк ҫухатман-ха. Кӑҫал 50 миллион тенкӗ тавӑрма май килнӗ. Старко фирма ӗҫченӗсем ҫу уйӑхӗн авансне илнӗ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, правительство умӗнчи тӗп тӗллев ӗҫлекен ҫынсен прависене хӳтӗлесси. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн ӗҫ укҫине тӳлесе парӑмсене татасси малти вырӑнта пулмалла. Чӑваш Ен правительствин черетлӗ ларӑвӗнче 30 ытла ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем республика хыснинчен пулӑшу укҫи памалли йӗркене ҫирӗплетессипе тата унччен йышӑннӑ саккунсемпе хушусене улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Пухӑннисем ҫавӑн пекех республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ. Тӗрлӗ ҫӗре ҫӳремесӗрех, килтенех интернет урлӑ патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне илме пулать. Ҫӑмӑллӑх илес текенсен 73% шӑпах ҫак меслетпе усӑ курать. Уйрӑмах ҫурт-йӗр туянакансемпе ӑна лайӑхлатма ыйтакансем кӑмӑллаҫҫӗ электронлӑ меле. Ытти тӑрӑхсемпе танлаштарсан ҫакӑ пысӑк кӑтарту пулнине палӑртрӗ республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министрӗ Михаил Анисимов. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫейри цифра экономики наци программипе мӗнле ӗҫленине пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Енре ку тӗлӗшпе 5 проект ҫирӗплетнӗ. Информаци инфратытӑмӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен 2021 ҫул тӗлне хуласенче кӑна мар, республикӑри кашни ялтах пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пулмалла. Чӑн малтан вӑл пур шкулта та фельдшерпа акушер пунктне ҫитмелле. Юлашки ҫулсенче наци телерадиоканалӗсене кӑтартакан вырӑнсем йышланнӑ. Чӑваш Ен наци телевиденине калӑпӑр Чӗмпӗр, Хусан, Волжск, Космодемьянск хулисенче кабель урлӑ курма пулать. Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан ытти тӑрӑха та тӑван чӗлхеллӗ телекурав ҫитерессипе ҫине тӑрса ӗҫлессине палӑртрӗ министр. Наци радионе, телевиденине халӗ спутник урлӑ та интернет уҫлӑхӗнче онлайн мелӗпе те итлеме курма пулать. Интернет анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан хаҫат-журнал ҫырӑнса илекенсен хисепӗ чакмасть. Пӗлтӗрхи иккӗмӗш ҫур ҫулти ҫырӑнтару тапхӑрне тишкерсен хаҫат-журнал вулассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре 10-мӗш, Атӑлҫире 2-мӗш вырӑн йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑхӑн пичет кӑларӑмӗсен наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланине анлӑрах пӗлтерсе тӑмаллине каларӗ. Раҫҫейре усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен хисепӗ 96 пинрен иртнӗ. Чӑваш Енре вӗсем 1200 ытла шутланаҫҫӗ. Ҫак ырӑ ӗҫ тӑвакан пӗрлешӳсенчен 4-шӗ республика халӑхне тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗ парассипе тӑрӑшать. Вӗсене республика ертӳлӗхӗ хавхалантарма тӑрӑшать, укҫан парса пулӑшасшӑн. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑх укҫи парассине ҫирӗплетмелли пирки Чӑваш Ен юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗн министрӗ Наталья Тимофеева каласа кӑтартрӗ. Медицина кӑтартӑвӗсемпе транспорт туяннӑ сусӑрсене те укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Ҫак йӗркене ҫирӗплетрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, транспорта страхланӑ укҫан 50%-не сусӑрсене патшалӑх хыснинчен тавӑрса параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫине илес тесен кирлӗ хутсене вырӑнти халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑма ҫитермелле. Республикӑра ҫамрӑксем тивӗҫлӗ пӗлӳ илме тата ӗҫре хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма майсем ҫителӗклӗ. Ку студентсен шухӑшӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тата Раҫҫейри ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин ертӳҫипе Александр Бугаевпа калаҫнӑ май уҫӑмланнӑ вӑл. Тӗлпулу Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртрӗ. Ҫамрӑксене хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫлама майсем туса памаллине, вӗсене ытти хулари студентсене явӑҫтармаллине те палӑртрӗҫ тӗлпулура. Унсӑр пуҫне федераци шайӗнчи ӗҫсене кунта ирттерме хавас пулнине те каларӗҫ хӗрсемпе каччӑсем. Ертӳҫӗсем яш-кӗрӗмпе пӗрле йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусене те тишкерчӗҫ. Тӑван тӑрӑха юлас тесен мӗнле майсем туса памаллине сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва онлайн мелӗпе йӗркеленӗ. Социаллӑ ҫыхӑнура яш-кӗрӗм хӑйсен ыйтӑвӗсене ертӳҫӗсем патне илсе ҫитерме пултарчӗ. Раҫҫейри ҫамрӑксен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Александр Бугаев паян интернет калаҫма пулӑшнипе пӗрлех тӗнчери кирек хӑш ҫӗршыва та ҫитсе килме, пӗр-пӗрин паха ӗҫ опычӗпе паллашма майсем туса панине каларӗ. Михаил Игнатьев республикӑра ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлнине, ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине пӗлтерчӗ. Ҫамрӑксене хамӑр ҫӗршыврах наукӑна аталантарма, проектсем пурнӑҫа кӗртсе пыма чӗнсе каларӗ. Вӗсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте вӗренеҫҫӗ, йӑли-йӗрки те тӗрлӗрен. Ҫамрӑксен хули вара пурне те пӗрлештерет. Ҫак эрнере Атӑл леш енче Йӑлӑмра яшсемпе хӗрсен вӗренӳ форумӗ ӗҫлерӗ. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртрӗ вӑл. Уяв уҫӑлнӑ кунах хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Сӑмах Олеся Русакова корреспондента. Атӑл леш енчи Буревестник кану лагерӗнче ҫак кунсенче ҫамрӑксен хаваслӑ сасси, кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ техӗмлӗ апат шӑрши хуҫаланать. Пӗрисем хӑйсен ушкӑнӗнчи студентсене яшкапа савӑнтарасшӑн, теприсем наци апачӗпе сӑйлама шутланӑ. Узбекистан хӗрӗсем акӑ плов пӗҫереҫҫӗ. Вӑл тутлӑ пултӑр тесе ашшӗ-амӑшӗ вӗрентнӗ пек ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Добавляем воду, еще одну порцию. Еще, да? Нет, все. 11 ҫулта вӗренӳ форумӗнче 13 ҫӗршыври Раҫҫейри 27 регионти 12 пин ытла ҫамрӑк, 800 ытла хӑнапа эксперт пулса курнӑ. Хальхинче форума Чӑваш Енӗн тӗп хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Программа кӑсӑклӑ пулӑмсемпе пуян. Пилӗк лапамра тӗрлӗ ыйту хускатӗҫ экспертсем. Вӗсен йышӗнче усламҫӑсем, влаҫ ҫыннисем, пултарулӑх, ял хуҫалӑх, маркетинг тытӑмӗнчи специалистсем пулӗҫ. Молгородра эпӗ пӗрремӗш хут. Аслӑ курсра вӗренекенсем мана питӗ кунта кӑсӑклӑ терӗҫ. Ҫавӑнпа эпӗ хам та хутшӑнса пӑхас терӗм. Ма кунта питӗ килӗшет. Эпӗ ҫут ҫанталӑк ҫинче ҫавӑн пек вӑйӑсене хутшӑнма, пӗлӳ пухма вот питӗ кӑсӑклӑ тесе шутлатӑп. И пурнӑҫра кирлӗ те пулма пултарать тесе шутлатӑп. Сывлӑха ҫирӗплетекен хусканусем, ирхи апат, лекцисем, ӑсталӑх класӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Яшсемпе хӗрсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Куншӑн ҫамрӑксем савӑнаҫҫӗ ҫеҫ. Вӗсем ҫапла майпа хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑс-тӑнне аталантараҫҫӗ-ҫке. Пӗрремӗш кунне эпир палаткӑсем тӑрӑх вырнаҫса пӗтрӗмӗр. Апат тутлӑ пӗҫерсе ҫирӗмӗр. Апачӗ кунта чӑнах та тутлӑ, ҫут ҫанталӑкра. Форум йӗркелӳҫисем сӑнанӑ тӑрӑх, ҫамрӑксен уявӗнче пулнисенчен чылайӑшӗ пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Хӑшӗ-пӗрисем кунта хӑй юратӑвне те тӗл пулнӑ иккен. Ҫемье ҫавӑрнисем те пур. Чӑваш Енри тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗнче ӑс пухакан ачасем чӑннипех те маттуррине, ӗҫчен те пултаруллӑ пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Пӗрисем кӑвайт чӗртсе апат хатӗрленӗ вӑхӑтра теприсем тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем сцена умӗнче ташларӗҫ. Ыттисем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ҫамрӑксене республикӑри тӗрлӗ тытӑмри лару-тӑру кӑна мар, Михаил Игнатьевӑн пурнӑҫӗпе шухӑш-кӑмӑлӗ те кӑсӑклантарчӗ. Эпир яланах ӗненнӗ, ӗненетпӗр, малашне те ҫамрӑксем ҫине шанса тӑратпӑр тесе хыттӑнах каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫамрӑк ҫынсем, хӗрсемпе яшсем малалла Раҫҫей Федерацине те, Чӑваш Республикине аталантарса пыраҫҫӗ. Атӑл хӗрринче ирттернӗ кунсем ҫамрӑксен асӗнче яланлӑхах ҫырӑнса юлӗҫ. Форум вӗсене пурнӑҫра хӑйсен ҫулне тупма пулӑшатех. Ҫакна уява уҫма хутшӑннӑ хӑнасем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫак эрнере пирӗн ҫӗршывра патшалӑх уявӗ пулчӗ. Кашни хулапа ялта Раҫҫей кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Хӗрлӗ тӳремре пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш, вырӑс, тутар, мордва республикӑра 120 яхӑн наци ҫынни пурӑнать. Вӗсем хула урамӗпе утса Раҫҫейре кирек хӑш халӑх ҫынни валли те вырӑн пуррине палӑртрӗҫ. Вырӑс юррине эрменпе пушкӑрт тӑсса яраҫҫӗ, чӑваш кӗввипе украинпа ирҫе ташлаҫҫӗ. Пурнӑҫра та ҫапла. Пӗр культура теприне чӑрмантармасть, пуянлатса тӗрлӗ енлӗ аталантарса ҫеҫ пырать. Раҫҫей кунӗнче тӗрлӗ парти хастарӗсем пӗр-пӗрне тата республика ҫыннисене саламланӑ май ҫӗршыва малашне те аталану тата пӗршухӑшлӑх сунчӗҫ. Ҫак кун 14 ҫул тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен хӑйсен тӗп документне, Раҫҫей гражданинӗн паспортне, илчӗҫ. Часах Чӑваш Ен тепӗр пысӑк уява паллӑ тӑвать. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Республикин кунӗ. Уяв программинче кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем чылай. Калӑпӑр, йӑлана кӗнӗ ытти мероприятисемпе пӗрлех тӗп хула культура форумне килекенсене те йышӑнать. Культура форумне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗртмен 21-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пленарлӑ ларӑва 200 яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата экспертсем культурӑна бизнеса илӗртмелли майсене тата мероприятисемпе куравсене йӗркеленӗ чухне сиксе тухакан йывӑрлӑхсене сӳтсе явӗҫ. Культура наци проекчӗ регионсене мӗнле аталантарма пултарнине тата халӑх культури паянхи пурнӑҫра мӗнле вырӑн йышӑннине калаҫу лапамӗсенче тишкерӗҫ. Программӑра ҫавӑн пекех экспозицисемпе куравсем, тӗлпулусем пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасене тивӗҫлӗ кӗтсе илме, пирӗн тӑрӑхри чи лайӑх вырӑнсемпе паллаштарма каларӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнушӑн курав та ҫӗнӗлӗхпе пуян. Вӑл кӑҫал ҫӗнӗ форматпа, оперӑпа балет театрӗ умӗнчи лапамра иртет. Пысӑк чатӑрсем вырнаҫӗҫ унта. Вӗсенче пысӑк калӑпӑшлӑ техникӑпа пултарулӑх, ӑсталӑх, апат-ҫимӗҫ зонисем тата ача-пӑча лапамӗсем пулӗҫ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ Анне палӑкӗ умӗнче ҫӗртмен 24-мӗшӗнче 13 сехет ҫурӑра пуҫланать. Уява пухӑннисене ҫавӑн пекех фейерверксен фестивалӗ савӑнтарӗ. Константин Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пирӗн хулана Раҫҫей юрӑҫисене Ирина Салтыковӑна тата Виктор Рыбинпа Наталья Сенчуковӑна чӗнме палӑртнӑ. Юлашки ҫулсенче фермерсем те, пысӑк хуҫалӑхсем те пахча-ҫимӗҫ туса илессине ытларах та ытларах тимлӗх уйӑрни палӑрать. Паян ӑна уҫӑ вырӑнта республикипе 900 ытла гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӑрлӑхлӑх сухан 360 гектар ытла ешерет. Чӑн та ӑна пӗлтӗрхинчен 30 гектар сахалтарах лартнӑ иккен. Сахӑр кӑшманӗ вара 960 ытла гектар ҫинче вӑй илет. Паян республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене им-ҫампа ҫумран тасатаҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 180 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту ик хут майлӑ сахалтарах, 90 пин гектар ҫинче ӗҫленӗ пулнӑ. Тӗрлӗ сӑтӑрҫӑ ересрен 110 пин ытла гектар тыр-пула им-ҫам сапнӑ. Чӑваш Енре 6 пин те 300 ытла гектар ҫинче ҫӗрулми ӳсет. Паян хуҫалӑхсенче йӑрансен хушшине кӑпкалатаҫҫӗ. Хальлӗхе ҫакна 3 пин ытларах гектар ҫинче тунӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне пур районта та нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма тухнӑ. 23 пин ытла гектар. Ҫакӑ паянхи кӑтарту. 12 районта выльӑх-чӗрлӗхе хӗл валли апат янтӑлама пуҫланӑ. Сенаж тӑвакан хуҫалӑхсен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Муркаш районӗнче те хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли 380 тонна сенаж хатӗрленӗ. Ҫакӑ Свобода хуҫалӑх кӑтартӑвӗ. Тӑватӑ хуҫалӑхра утӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра манӑн ӗҫтешсем пулчӗҫ. Муркаш районӗнче паян сакӑр хуҫалӑхра нумай ҫул ӳсекен курӑк ани ҫинче машин-трактор сасси татӑлмасть. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗ тӗлне ӑна 700 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Пирӗн паянхи куна 18 хуҫалӑх активлӑ ӗҫлекенсем. Муркаш районӗнче кӑҫал пирӗн 700 гектар ытла нумай ҫул ӳсекен курӑксене акса хӑварнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксем 1000 гектар ытла. Кӑҫал тата иртнӗ ҫулсенче акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑка муркашсен пӗтӗмпе 7 000 ытла гектар ҫинче тирпейлемелле. Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра нумай ҫул ӳсекен курӑк лаптӑкӗ 500 яхӑн гектарпа танлашать. Ӑна пӗрремӗш хутне ҫурри ытла лаптӑкра ҫулнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑкран хуҫалӑхра утӑ тӑваҫҫӗ, сенаж хатӗрлеҫҫӗ. Иккӗмӗш июньче ӗнтӗ халь вутӑ ҫине тухрӑмӑр. Ҫак халь уйра 70 гектарлӑ уйра тӑратпӑр ӗнтӗ. Апатсене питательный тумалла пулнӑ пирки хӑвӑрт-хӑвӑрт туса ик-виҫ кунта пӗр ҫулса, пресласа кӗртсе хӑварма тӑрӑшатпӑр. Халь ӗнтӗ уйра пирӗн 4 техника чупать, пӗр техника ҫулать, иккӗн преслаҫҫӗ, тепри кораблепе чупать. Кораблепе чупаканни ҫанта ик-виҫӗ ӗҫ тӑвать ҫав вӑхӑтрах. Пӗрне килсе лартса хӑварать, тепӗр агрегатне ҫаклать те дальше каять. Хуҫалӑхӑн тӗп инженерӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ техникӑран та нумай килет. Ҫавӑнпах кунта машина-трактор паркне ҫулсерен тӗрлӗ программӑпа ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. 1995-мӗш ҫултанпах тӑван хуҫалӑхра вӑй хуракан Александр Архипов техника чӑхӑмламан чухне ӗҫлеме кӑмӑллине палӑртать. Ҫаврака тӗрке хыҫҫӑн тӗрке трактор хыҫӗнче выртса юлать. Кунӗпе ӗҫлесессӗн 100 штук ытла 200 те тума пулать, 200 ытла та пулать тумашкӑн. Лайӑх ӗҫлесессӗн. Хитре ҫанталӑксан тӑраҫҫӗ уяр, ҫумӑр килмесессӗн халь лайӑхрах, конечно. Вутти типӗ пулать. Халь тарах пӗтересшӗн, конечно, типӗлле пресласан. Типӗ утӑ кӗртес тесе тӑрӑшнипе пӗрлех хуҫалӑхри механизаторсем хӑйсене уйӑрса панӑ нормӑна тултарма ӑнтӑлаҫҫӗ. Шӑпах унран кам мӗнле ӗҫ укҫи илесси курӑнать. Нормӑна ирттерсе тултарсан вара енчӗк палӑртнинчен ик хут та ытларах хулӑмланма пултарать. Районсемпе ялсенче ҫураки ӗҫӗсене пӗтӗмлетсе акатуйсем ирттереҫҫӗ. Надежда Яковлева корреспондентпа Андрей Шоклев оператор Шӑмӑршӑра пулчӗҫ. Акатуя шӑмӑршӑсем пӗр шухӑшлӑ пулса кар тӑрса пуҫтарӑнаҫҫӗ. Уявра ҫеҫ мар, ӗҫре те пӗрле пулма хӑнӑхнӑ вӗсем. Ҫуракине ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ. 10 300 гектар тыр-пул акса хӑварнӑ. Ҫулсерен техника культурисен калӑпӑшӗ ӳсет. Кӑҫал пирӗн 17% таран акма пултартӑмӑр элитный семенасемпе. Ҫак элитный семенасене илсе хӑвӑн вӑрлӑхна сутса эс тата юлан тупӑшра юлан. Акса хӑвартӑмӑр 500 гектара яхӑн, пурӗ 700 гектара яхӑн ҫӗрсене хута янӑ, веҫ сухаласа пӗтӗмӗшле йӗркене кӗртнӗ. Сирӗн таврашра халь усӑ курман ҫӗрсем пур-и? Пирӗн таврара усӑ курман ҫӗрсем пӗтнӗ, ҫуккӑ вӗсем. Халь пурте ыйтаҫҫӗ ҫӗр. Пӗтӗм выльӑх тума усракан фермерсене те ҫӗр кирлӗ, теприсене те ҫӗр кирлӗ. Унччен вӑл выртатчӗ, халь ҫук, халь пурте акасшӑн. Василий Павлов ӗҫне ял хуҫалӑх министерствин хисеп хучӗпе палӑртрӗҫ. Аслисен ӗҫне ҫамрӑксем тӑсса пынишӗн хӗпӗртеҫҫӗ кунта. Анчах ӑс парса вӗрентсе пыракансене те манмаҫҫӗ. 20 ҫула яхӑн агрономра ӗҫленӗ, унтан Шӑмӑршӑ совхозне ертсе пынӑ Михаил Захарова районӑн хисеплӗ ҫынни ят пачӗҫ. Хама чыс тунине районти паянхи кунччен обществӑлла ӗҫе хутшӑннине шута илсе ҫапла чыс пачӗҫ пуль тесе шутлап. Мана вӑл хавхалантарать, малашне те ҫак район пурнӑҫӗпе тачӑ ӗҫлесе пурӑнма хистет. Хӑй ӗҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшать ял ҫынни. Техника ӑсталакансем сахал мар кунта. Утӑ ҫулмалла-и, ҫӗр улми лартмалла-и. Карапайсем акӑ Николай Лаврентьев патне утаҫҫӗ. Миҫе пахча лартрӑр кӑҫал? Пӗр 10-15 лартнӑ пуль. Акатуя районта ҫуралса ӳссе кунтан ытти ял-хулана саланнисем те ҫитсе курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чун каниччен кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе калаҫаҫҫӗ вара. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев та акӑ кашни утӑмра тенӗ пекех паллакансене тӗл пулать. Тепӗр чухне тен ӗҫ кансӗрленӗ, ӗҫ нумай пирки. Тепӗр чухне тен сывлӑха пула ӗнтӗ. Ну, ҫапах та хама-хам питлеп сайра килнӗшӗн. Халӑхӗ манман-ха Яковлева. Манман ҫеҫ мар, унӑн ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ шӑмӑршӑсем. Пуянкассинчи Николай Андреев ҫулталӑк каялла «Пуян сас» ансамбль пуҫарса янӑ. Шкул ачисене музыка инструменчӗсемпе калама вӗрентет вӑл. Кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн пултаруллӑ ҫыннисемпе мухтанма пултарать. Пӗрисем акӑ вӗлле тытаҫҫӗ, техӗмлӗ те усӑллӑ пыл юхтараҫҫӗ. Теприсем ал ӗҫ тума ӑста. Кунӗпе ӗҫлен те унтан канма ларан та, йӑванса кайса та выртатӑнтан ал ӗҫ те тытан. Тӗрлеп те, ҫӑм тавӑрлап, ҫыхап та нускисем те ҫыхап. Спорт лапамӗ те кунӗпех янӑрарӗ. Тӑнлавӗсем кӑвакарнисем те ҫамрӑксемпе пӗр ретрех кире йӑтрӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑн пӗчӗккисем туртӑнаҫҫӗ. Булат Гемадиев акӑ секцие ҫулталӑк каялла ҫеҫ ҫӳреме пуҫланӑ-ха. Анчах пьедестал ҫине хӑпарас шутлӑ. Акатуя ипподромра ирттереҫҫӗ шӑмӑршӑсем. Лашасене чуптармасӑр мӗнле вара? Ку спорт районта чылай ҫул аталанать. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен тупӑшӑвӗ те куракансене илӗртет. Тӗп парнене такана хӗрӳ тупӑшу палӑртрӗ. Ҫапла ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Ҫанталӑкӗ аван тӑрсан тыр-пулӗ те ӑнса пулӗ. Авалтанпах чӑвашсем ҫак ырлӑха ыйтса уяв ирттернӗ. Ламран лама пыракан ӗҫпе юрӑ уявне пирӗн республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче пурӑнакансем те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӗмпӗр. Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче 95 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Ҫакӑ облаҫри халӑхӑн 8%-пе танлашать. Кунта тӗпленнӗ йӑхташӑмӑрсем чӑвашсен йӑли-йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Чӗмпӗр енчисен ҫынсем Акатуй тытиччен, малтан кунта хуҫасем киличчен эпир кӗл туса, илемлетсе, ӗлӗкхи сӑмахсемпе вӗсене ытса Турӑран сывлӑх, пехил ыйтрӑмӑр, лайӑх ирттермелле пултӑр. Тырӑ-пулӑсене лартма тухнисене вӑйлӑ пулса август уйӗнче ытти мӗнсенче пуҫтарса лайӑх ирттерсен мала пултӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӑл чӑвашсем вӗт ҫавӑншӑн кӗл тунӑ. Ӑҫтан кӑна килмен пуль ӗҫпе юрӑ уявне Крым, Тюмень, Тутарстан, Пушкӑрт тата ытти тӑрӑхран та хӑнасем пуҫтарӑннӑ. Акатуйра чӑвашсен апатне тутанса пӑхма, халӑх ӑстисен ӗҫӗсемпе паллашма май пулчӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем те пулчӗҫ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑвашсемшӗн уяв тесе калас килет ман. Чӑн-чӑн Акатуй чӑвашсен кунта тӗрлӗ регионсенчен килнӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енрен пысӑк делегаци, сумлӑ делегаци килнӗ. Ҫав фольклор ушкӑнӗсем халь хӑйсен пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтараҫҫӗ. Паллах, паянхи кун ҫак халӑха пӗрлештерекен акатуйсем кирлех. Мӗншӗн апла калатпӑр? Мӗншӗн тесен ҫурхи ӗҫсене вӗҫленӗ, халь мӗн акни шӑтса тухнӑ, апла пулсан канма вӑхӑт ҫитнӗ. Акатуй юрӑ-ташӑсӑр, спорт ӑмӑртӑвӗсӗр иртмест паллах. Вӗсем те вун-вун ҫынна пуҫтарчӗҫ. Хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ, савӑк кулӑ уҫланкӑран татӑлма пӗлмерӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнче 10-15 ҫул каялла Сабантуй ҫеҫ ирттернӗ. Халӗ вара Акатуй кунта пурӑнакансемшӗн чи кӗтнӗ уявсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Ҫӗпрелӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Угаслов пуҫарӑвӗ ку. Пӗрремӗшне пуҫлама ҫӑмӑл пулмарӗ. Пӗрремӗшӗ, паллӑ ӗнтӗ, сценари те, ӗлӗкхисене аса илмеллисем, ӗҫлеме лекрӗ пӗрле. Вырӑнне, лаптӑкне мӗнле йӗркелесе ярассипе те. Халӗ кашни ҫултан ҫул Акатуй уявӗ сарӑлса пырать. Ӑна ҫамрӑккисем те кӗтеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ. Авалтанах пыракан ырӑ йӑла-йӗрке хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ хӑват илсе пырать. Ҫамрӑксем те унта тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем чуччу ҫинче ярӑнчӗҫ пулсан арҫынсемпе яшсем кӗрешӳре вӑй виҫрӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ. Ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Наци проекчӗсене Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑх сыхлавӗнче те нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Калӑпӑр, кулленех спортпа туслисен йышне 55% ҫитермелле. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри шывра ишекенсен федерацийӗн вице-президенчӗпе Игорь Горинпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май ишме вӗренессипе ятарлӑ программа кирлине палӑртрӗ. Республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе ялсемпе хуласенче физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсем, бассейнсен шутне ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Шывра ишни ҫитӗнекен организмшӑн та, аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн те усӑллине пурте аван пӗлеҫҫӗ. Раҫҫейри ишекенсен федерацийӗн вице-президенчӗ Игорь Горин та ачасене 7-8 ҫултанах ишме вӗрентни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ку тӗллевпе ятарлӑ программа хатӗрленине хыпарларӗ вӑл. Чӑваш Ен ӑна пурнӑҫа кӗртессипе пилотлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Эппин, республикӑра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ бассейнсем тӑвӗҫ. Шкулсенче те, медицина учрежденийӗсенче те пулмалла вӗсем. Лайӑх ишме пӗлекенӗн те, паллах, шывра асӑрхануллӑ пулмалла. Ӑшӑ кунсем пуҫланчӗҫ ҫеҫ, пӑтӑрмах вара сиксе те тухрӗ. Иртнӗ эрнере ҫӑлавҫӑсем тӗп хулари пляжра 12 ҫулхи икӗ хӗрачана путма паман. Вӗсем шыв хӗррине аслисемсӗрех килнӗ. Ачасене шывран вӑхӑтлӑ туртса кӑларнӑ. Шел те, Новосельский пляж ҫывӑхӗнче путакан ҫамрӑка вара ҫӑлма май килмен. Египет ҫӗршывӗнчен килнӗскер Атӑлта ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Умра 3 уйӑх ҫу кунӗсем. Шывра чӑмӑлтатакансен хисепӗ, паллах, ӳсет. Апла пулсан асӑрхаттару профилактика ӗҫне тата та вӑйлатмалла. Ҫапла палӑртрӗҫ Шупашкар ертӳлӗхӗн эрнесерен иртекен ларӑвӗнче. Шупашкарта 3-мӗш ҫул «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» программа ӗҫлет. Ҫавна май ҫулсерен ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм ҫул юсанать. Хулара пурӑнакансен сӗнӗвне шута илсе ҫак таранччен 62 вырӑнта юсав иртнӗ. Кӑҫал ку программӑпа 16 лаптӑк ҫӗнелмелле. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснара 980 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 18 ҫухрӑм ытла асфальт улӑштармалла. Яковлев проспекчӗпе Электроаппаратчик бульварӗнче ҫухрӑм ҫурӑ ҫул ҫӗнелмелле. Ҫак программа ҫутӑ ыйтӑвне те уҫӑмлатма май парать. Кӑҫал тӗп хулари 3 урамра 7 ҫухрӑм ытла ҫутӑ ҫунма пуҫламалла. Чи пӗлтерӗшли – Сӑкӑт кӗперне юсасси. Вӑл 2 тапхӑрпа иртет. Кӑҫал кӗперӗн пӗр енне юсаса ҫӗнетмелле, ҫитес ҫул ӗҫе пӗтӗмӗшле вӗҫлемелле. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслеме пуҫаруллӑ хула ҫыннисене явӑҫтармаллине каларӗ. Вӑл кӗпер ҫинчи кӑҫалхи ӗҫсене вӑраха тӑсмасӑр Шупашкар кунӗччен вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫывхарса килекен Ҫимӗк уявне тивӗҫлӗ шайра ирттерсе ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар хулинче тата ун ҫывӑхӗнче 17 ҫӑва вырнаҫнӑ. Ку канмалли кунсенче нумай ҫын вилнисене асӑнма ҫула тухать. Масарсем патне пыракан ҫулсене юсанӑ, шалта тасатса тирпейленӗ. Шӑматкунпа вырсарникун ирхине 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 7 сехетчен Богдан Хмельницкий урамӗнчен пуҫласа Карачурари чукун ҫул патне ҫити ҫула хупаҫҫӗ. Ҫӑва патне халӑха автобуссем турттараҫҫӗ. Карачурари ҫӑва патне 30-мӗш тата 3-мӗш автобуссем ҫӳрӗҫ. Явӑш масарне ҫитес тесен 30-мӗш автобус ҫине лармалла. Вӑрнар ҫулӗ ҫинче вырнаҫнӑ масар патне 46-мӗш автобус каять. Ҫимӗк умӗн Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катек ялӗнче вырӑнти халӑх пуҫарнипе Турӑ Амӑшӗн Хусанти Турӑшӗн ячӗпе часавай уҫрӗҫ. Кивӗ Катексем халиччен чиркӗве кӳршӗ ялсене ҫӳренӗ. Ватӑсемшӗн, ачаллӑ ҫемьесемшӗн ку меллех мар. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче ял пухӑвӗнче часавай тума сӗнсен ҫынсем хапӑлласах йышӑннӑ. Кӗске хушӑра 400 пин укҫа пуҫтарнӑ. Кунта ӗҫлекен ял хуҫалӑх предприятийӗ те, предпринимательсем те, ял ҫыннисем те, кунта ӳссе ытти тӑрӑха саланнисем те хутшӑннӑ ҫак ӗҫе. Ҫӗрне освещать тунӑ хыҫҫӑн фундаментне хутӑмӑр. Отец Алексей пирӗн освещать турӗ. Кайран вара ӗнтӗ 22-мӗш сентябрьте уже пӗрремӗш кирпӗчне хутӑмӑр темелле. И уйӑх хыҫҫӑн как раз 22-мӗш октябрьте эпир уже куполне лартӑмӑр, хӗреспе куполне лартӑмӑр. И малашне тата алӑкӗсене, чӳречисене лартса хупласа хутӑмӑр. Ӗҫлекенсене те шырама тивмен. Никӗс янинчен пуҫласа тирпей-илем кӗртесси таранах ял ҫыннисем хӑйсен вӑйӗпе тунӑ. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах часавая шалтан тирпейленӗ, турӑшсем туяннӑ. Турӑ ҫуртне Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗ Федор сӑвапларӗ. Часавая ял варринче тунӑ. Кунта лавкка, почта, фельдшерпа акушер пункчӗ вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ял халӑхӗ часавая кунта час-часах кӗрсе ҫурта лартма пултарӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Цыпленков. Ҫак вырсарникун Раҫҫейре медицина ӗҫченӗсен кунне уявлаҫҫӗ. Сыватмӑшра ӗҫлекенсене пирӗн республикӑра саламлама пуҫланӑ та ӗнтӗ. Шупашкарта вӗсене халалланӑ уяв та иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Алена Алтухова пулчӗ. Кашни ҫын хӑй пурнӑҫӗнче медицина ӗҫченӗпе час-часах тӗл пулать. Эпир хамӑр сывлӑха, тепӗр чух пурнӑҫа та тухтӑрсемпе медицинӑра тӑрӑшакан ҫынсене шанса паратпӑр. Патшалӑх та ку тытӑма аталантарас тӗлӗшпе нумай укҫа-тенкӗ хывать. Пӗлтӗр тӗслӗхрен республикӑра 19 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ку медицина техникине ҫӗнетме май парать. Чӑваш Енре халь онкологи, кардиологи, ортопедипе офтальмологи енӗпе йывӑр операцисем ирттерме май пур. Тин ҫуралнӑ ачасем вилни вара Раҫҫей шайӗпе чи пӗчӗк кӑтарту. Паянхи кун медицина ӗҫченӗсем ӗҫленине танлаштарса пӑхсассӑн, эпӗ астӑвап пӗчӗкрех чухне, шкулта вӗреннӗ чухне ялта фельдшерпа акушер пункчӗсем те кивӗ пулнӑ, офиссам та пулман, больницӑна та ҫӗнетеймен. Хальхи вот тапхӑра илепӗр пулсассӑн, укҫа-тенкӗ питӗ нумай уйӑратпӑр медицина отрасльне. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чирлекен ҫынсене сыватмалла, чирлеменнисене вӑхӑтра диспансеризаци вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесе каламалла, мӗн тумалла вӗсен. Залра ларакансен хушшинче паян шур халатлӑ пӗр ҫын та ҫук. Медицина ӗҫченӗсем уяв ячӗпе илемлӗ те капӑр тумланнӑ. Шур халата хывсан хӑшӗ-пӗри акӑ пултарулӑхпа кӑсӑкланать иккен. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне сцена ҫинче кӑтартса пачӗҫ те. Анчах юрату ҫӗнтерчӗ мана, ик мӑшӑр ҫунат пӗрлерӗ чуна. Уявра чи тивӗҫлисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче медицина пирки каласа паракан журналистсем те пулчӗҫ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗ Галина Титарчук тата Тӑван радио журналисчӗ Максим Попов та тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекенсен кунӗ умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем темиҫе сыватмӑшра та пулчӗҫ. Республикӑри клиника офтальмологи больницинчи шур халатлӑ ӗҫченсемпе те курнӑҫрӗҫ. Сире Чӑваш Енри ача-пӑча куҫ чирӗсене сиплекен тӗп тухтӑрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаратпӑр. Чӑваш Енри ача-пӑча куҫ чирӗсене сиплекен тӗп тухтӑр Вадим Степанов сыватмӑша пулӑшу ыйтма килнӗ ачасемпе яланах лӑпкӑ та сӑпайлӑ калаҫать. Ҫапла вӗсене операцине хатӗрлет сиплевҫӗ. Ҫак пӳлӗмре кунне 10-12 ачана йышӑнать. Операцине кӗрсессӗн пек малтаналла сувӗнпе ҫӑвап. Сувӗнпе ҫунӑ хыҫҫӑн специально стерильный шарикпеле алӑсене тасатса илетӗп. Ӑна тасатнӑ хыҫҫӑн кайран вара спирт растворӗпеле алла тепӗр хут ҫӑвап та вара операцине кӗрсе уже операци пуҫланать ман. Вадим Вениаминович пархатарлӑ ӗҫре 30 ҫул ытла тӑрӑшать. Нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑраманскер хирург ӗҫне хӑюллӑнах суйланӑ. Ӗҫтешӗсем ӑна чи малтанах куҫ чирӗсене тупса палӑртас тата сиплес енӗпе чӑн-чӑн ӑста пулнӑшӑн хисеплеҫҫӗ. 32 ҫул калла Вадим Вениаминовичпа пӗрлех пӗр ҫулта эпир ӗҫлеме пуҫланӑ ҫак больницӑра. Хирург пулса вӑл ӗҫлет, вӑл ӗҫлени пире питӗ килӗшет. Пӗрре операци тунӑ чухне вӑл питӗ сӑпайлӑ пирӗнпе. Пӗтӗм бригада, операци тӑвакан бригада Вадим Вениаминовича пурте юратаҫҫӗ. Ӗҫ пирӗн пӗр сӑкӑлтӑксӑр иртсе пырать. Куҫпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва татса пама тивет Вадим Степановӑн. Кунсерен тӗрлӗ чирпе кӗрешет. Вӗсене тӗрӗс, вӑраха ямасӑр сиплеме тӑрӑшать. Ҫак ача пирӗн районтан килнӗ вӑл. Он куҫӗ близорукость тепӗр ханте вӑл. Близорукость ӳссе пырать он. Пысӑк этот самый куҫӗ, чтобы малалла куҫӗ ан, то есть близорукость ан ӳстӗр тесе эпир специально методика пивоваров пур. Пивоваров методикипеле операци тӑватпӑр. Вӑл операци куҫа как бы мӗнле калас, облеплять тӑватпӑр, значит, этот самый, то есть дополнительный материал хурапӑр, чтобы куҫ малалла ан чактӑр, близорукость ан ӳстӗр тесе. Медицина ӗҫченӗсен йӑнӑшма юраманнине тухтӑр яланах асра тытать. Кашни ача сывлӑхне тӗплӗн тишкерет вӑл. Ӗҫтешсен сӗнӗвне те шута илет. Кӑткӑс операцисене ҫӳллӗ шайра ирттерме хальхи йышши хатӗрсем пулӑшнине палӑртать. Телее, кунта вӗсем ҫителӗклӗ. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ техника кӳрсе килнӗ. Республикӑн клиника офтальмологи больницинче ӗҫленисӗр пуҫне ял-хуласене те тухса ҫӳрет Вадим Вениаминович. Ҫитес вырсарникун Раҫҫейри медицина ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Куҫ чирӗсене сиплекенсем ҫав кун та ӗҫлеҫҫӗ. Куншӑн вӗсем пӗрре те кулянмаҫҫӗ. Пирӗн тивӗҫ хамӑр ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫласси, ачасен куҫ ҫивӗчлӗхне упраса хӑварасси теҫҫӗ вӗсем. Ӗҫе вара яланах уява килнӗ пек тулли кӑмӑлпа килеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Чӑваш Енре, ҫавӑн пекех Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра юлашки вӑхӑтра туризма аталантармалли ҫинчен сахал мар калаҫаҫҫӗ. Пирӗн республика ытти регионсенчен нимпе те начар мар паллах. Истори палӑкӗсем те пур пирӗн. Шӑпах вӗсемпе мӑнаҫланма, тӗлӗнтерме пултаратпӑр та хӑнасене. Паянхи сӑмахӑмӑр Патӑрьел районӗнчи Тикеш хулашӗ пирки. Кунта ҫитес вӑхӑтра этнографипе археологи тата туризм комплексӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Туристсене ытларах илӗртес тесен хӑна ҫурчӗсемпе кану вырӑнӗсем туни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Чи малтанах аваллӑхпа ҫыхӑннӑ вырӑнсене тӗпчесе хӑтлӑх кӗртмелле. Патӑрьел тӑрӑхӗнче Тикеш хули таврашӗнче халӗ шӑпах археологсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир ҫак хула вырӑнне июнь 1-мӗшӗнче килсе. Пурӗ пирӗн практика 14 кун иртет. Иккӗмӗш курсра эпир археологи предметне вӗренме пуҫларӑмӑр. Ҫак предмет мана питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак раскопкисене эпӗ чуна савсах килтӗм. Эпир ӗҫленӗ пулнӑ городищӗре, хула вырӑнӗнче ӗнтӗ. Унта тӗрлӗ япаласем тупса, керамика, чӗрчунсен шӑммисене, стреласем те тупнӑ. Халӗ вара могильниксенче ӗҫлетпӗр. Унта пурӗ 10 погребений тупнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тикеш ялӗ ҫывӑхӗнче этнокомплекс хута яни районпа республикӑшӑн ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа пуҫарнӑ ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлама палӑртнӑ. Проект хатӗр. Федераци шайӗнчи гранта тивӗҫсен мӗн шутлани пурнӑҫланатех. Шел пулин те, пӑлхар историпе ҫыхӑннӑ хулашсем Чӑваш Республики хальхи территорийӗнче нумаях мар, эпир 80 ӗнтӗ шутлатпӑр ӗнтӗ. Нумай ҫавсем Тутар Республикинче, Самар облаҫӗнче, Чӗмпӗр. облаҫӗнче. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ӗҫе пуҫламалла. Ҫак ӗҫе эпир пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр эпир пӗрремӗш хут юлашки 50 ҫул хушшинче Тутар Республикинче чава пуҫларӑмӑр. Ҫак Патӑрьел районӗнче пуҫланнӑ ку шухӑш-туйӑм туризм, турист комплексӗ тӑвасси, ку вӑл питӗ яваплӑ сумлӑ япала, мӗншӗн тесен, каларӑм, хальлӗхе пирӗн нимӗн те ҫук, анчах та вот пуҫласа кайсан, пуҫласа ярсан, пирӗн унта туризмпа ҫыхӑнтарса ҫавӑн пек хулашсене эпир кӑтартма пултаратпӑр. Тикеш хулашӗ 10-мӗш ӗмӗрсенче историе кӗрсе юлнӑ. Унӑн лаптӑкӗ 2 гектар. Унта хальлӗхе пӗр юпа ҫеҫ ларать. Мӗн палӑртни пурнӑҫа кӗрсен вара чӑн-чӑн хулаш ҫӗкленмелле. Унта туризм центрӗ, хӑна ҫурчӗсем, музей, офиссем хута каймалла. Ял туризмӗ аталанса каясса кунта пурӑнакан халӑх та чӑтӑмсӑр кӗтет. Тикеш хулашӗ Чӑваш Енри туризм никӗсӗ пулса тӑрасси куҫ кӗрет. Хӑйӗн тӗлӗнмелли кун-ҫулӗпе, йӑли-йӗркипе, ҫав вӑхӑтри хатӗрсемпе кирек кама та тыткӑнлать вӑл. Тикеш хулашӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех шырав ӗҫӗсем йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫе хальхи ӑрун вӗҫлемеллех. Туристсем хӑйсене Чӑваш Енре хӑтлӑ туйччӑр, татах таврӑнас кӑмӑллӑ пулччӑр тесен паянах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев. Хамӑр кӑларӑмра эпир тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхпа палӑрнӑ ҫынсемпе час-часах паллаштаратпӑр. Хальхинче манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова Муркаш тӑрӑхне ҫитсе тӗлӗнсе килчӗ. Хачӑк ялӗнче пурӑнакан Елена Ирзакова иртнӗ кӗҫнерни кун тӗнчере ҫӗвӗ машини шутласа кӑларнӑранпа 150 ҫул ҫитнине паллӑ туни ҫук-и, ҫакна эпӗ пӗлместӗп. Анчах маттур кинеми 70 ҫул ҫӗвӗ машинине алӑран яманнине вара пӗтӗм ял халӑхӗ ҫирӗплетет. Ҫӗвӗ машинине кӑлтӑр-кӑлтӑр ӗҫлеттерекен кинеми аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑкра пурӑнакан Елена Ирзакова тӑхӑр теҫеткепе пырать. Апла пулин те куҫлӑх сайра тӑхӑнать. Ҫӗвӗ ӗҫне вара мӗн пӗчӗкренех хӑнӑхнӑ вӑл. Школа кайнӑ чухнех шопӑр ҫӗлесе стена ҫине апи ҫаксачӗ. Амӑшӗ хӗрӗн аллинче ҫиппе выляса тӑнине курсан ӑна вӗрентсе пыма тӑрӑшнӑ. Хӗрӗ 20 ҫул тултарсан выльӑх сутса ҫӗвӗ машини туянса панӑ. Вӑл паян кунта кинемипе юнашар. Кӑҫал ҫеҫ унпа вӑл вунна яхӑн пукан валли ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Ахаль ларас килместчӗ, ҫӳлепчӗ. Ачасене пальтосене, платйисене веҫех ҫӗлесе парса магазинтан пӗтеймен. Ҫыхса парса ҫыхатӑпчӗ. Кинеми чӑваш кӗписем сутлӑха нумай кӑларнӑ. Ҫынсене ҫеҫ мар, пуканесене те тумлантарать. Сӑмах май, вӗсемпе вӑл район куравне хутшӑнса пӗрре мар палӑрнӑ. Елена Макеевнӑн ку енпе ятарлӑ пӗлӳ те ҫук. Тӑваттӑмӗш класс анчах вӗренсе. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулчӗ те ВЗОя ярса мана. 320-й завода, военный заводра ӗҫлесе эпӗ. Вӑрҫӑ пурин пурнӑҫне те улӑштарнӑ. Елена Макеевнӑнне тепӗр май ҫавӑрса хунӑ тесен те йӑнӑш мар. Урал машина тенине илтсен халӗ те ҫӳҫенсе илет вӑл. Ӗлӗк наряд пулса йӑлма яратчӗҫ, йӑлмӑра ӳсҫем касса. Вот ҫартан килнӗ чух машинане пулса ҫапла тап-таса лӑчӑркаса кайса мана. Вара 3 уйӑх ҫапла выртрӑм. Ун хыҫҫӑн колхоза килтӗм ӗҫлеме. Инвалид та илмен, инвалид тутарман, больница кайман. Ҫаплипех ӗҫлесе пурӑнса. Вот ҫамрӑк ӗмӗр лайӑхпа иртмен ман. Сыватмӑшра ҫыхма чӗнтӗрлеме вӗреннӗ те. Кӑҫата йӑваласси, чусӑнкки тӗплесси те уншӑн ют мар. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Елена Ирзакова штукатур-маляр, кирпӗч хуракан пулса тӑрӑшнӑ. Районти райпо администраци ҫурчӗсенче хӑпартнӑ ҫӗрте унӑн тӳпи пысӑк. Ку профессие кинеми Мускава кайса ятарласа вӗреннӗ. Халь пурӑнакан ҫурта Елена Ирзакова хӑй аллипе тунӑ. Пысӑкрах хӗрачипе ӗҫлепчӗ, струк торттарапчӗ, ачака тортка, тортка. Атте вӗрентсе ларса, ҫав пӳрте папка ларттарса ҫына, ыттине веҫех хам туса, кошкарамисем те топчӗ. Кинемей нумай терт-нуша курнӑ пулин те пуҫа усмасть. Пурнӑҫри кашни кунпа киленсе пурӑнма тӑрӑшать вӑл. Ылтӑн алӑллӑскер мӗнле ӗҫе пуҫӑнать, пурне те типтерлӗ пурнӑҫлать. Пирӗн анне тӗлӗнмелле хӗрарӑм, ӗҫчен. Каннин те ун ӗҫленипе пӗрле. Ҫумне те татать, ӑна та лартать, пӗҫерме те юратать. Ҫав хушӑрах пыл тытма кайсан килӗшет ӑна. Ӑна килӗшет те, кӑштах та пулсан лартӑр-ха, кантӑр-ха тесе шутлатпӑр. Ҫыран хӗрринче кинемее ирхине тата каҫпа курма пулать. Чи малтанах вӑл муртара пулӑ пуррипе ҫуккине тӗрӗслет. Ун хыҫҫӑн алла вӑлта тытать. Ку кӳлӗре мӗнле пулӑсем пуррине унран лайӑх тата кам пӗлет-ши? Малтан карп пулса, кӑҫал карас. Тӗсленчене вӗтӗ пулсан пулса, вӗсене ҫисарт ҫвитнӗ вӗттисене. Шуҫи пулса, котам пулса, йӑпӑлкисем тӗслинчен неметкепе те тытса малтан. Шур халатлисем сан ача ҫуратма юрамасть тенипе килӗшмесӗр Елена Макеевна икӗ хӗр ура ҫине тӑратнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра 90 ҫул тултарни Урал машина каҫса кайсан ял халӑхӗ вилет вӑл пурӑнаймасть тенине хирӗҫлет. Пурнӑҫ хамӑр алӑра тет ватӑ. Йывӑр тесе пуҫа усса лармалла мар, малалла ӑнтӑлмалла тесе вӗрентет ултӑ мӑнукӗпе сакӑр кӗҫӗн мӑнукне Елена Ирзакова. Чӑваш Енри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче ҫак кунсенче тӗлӗнмелле курав уҫӑлчӗ. Кунта йывӑҫ касса эрешленӗ асамлӑ япаласемпе паллашма пулать. Курава пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ те ӗнтӗ. Йывӑҫран касса тунӑ эрешсене ытларах чухне арҫынсем ӑсталаҫҫӗ. Вера Васильева вӗрентекен вӗсенчен юлас темен. 30 ҫул ытла ӗнтӗ пултарулӑх ҫуртӗнче ачасене йывӑҫ касма хӑнӑхтарать вӑл. Ҫак илеме сутса тупӑш тума мар, чуншӑн ӑсталать. Шучӗпе пиллӗкмӗш куравра 80 яхӑн ӗҫ. Йывӑҫпа ӗҫленӗ чухне липа чи ҫемҫе йывӑҫ шутланать. Ытти йывӑҫсене тоже илекелеппӗр сахал. Липа вӑл касма та ҫемҫе, тӗсӗпе те лайӑх. Ачасене та ҫӑмӑлтарах унпа ӗҫлемешкӗн. Эпир тӗрлӗ тӗслӗ техникӑпа ӗҫлетпӗр. Картина пеккисем те, объемныйсем, тӗрлӗ пӗчӗккӗ-пӗчӗккӗ сувенирсем тӑватпӑр. Вера Васильева ку ӗҫпе тӑван тӑрӑхӗнче, Пушкӑрт Республикинче пурӑннӑ чухнех кӑсӑкланса кайнӑ. Ӗпхӳри педагогика училищинче вӗреннӗ вӑхӑтра унӑн курс ертӳҫи эрешлесе касакан маҫтӑр пулнӑ. Ун асамлӑхӗ илӗртнипе пуҫланнӑ ҫак киленӗҫ. Шупашкара килсен хӗр Иван Яковлев ячӗллӗ педуниверситета вӗренме кӗнӗ. Малалла ӳнерпе графика факультетӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Диплом ӗҫне те йывӑҫран касса эрешлемелли темӑпа ҫырнӑ. Пурнӑҫне те ҫак ӗҫпех ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ хӑйӗн ӑсталӑхне ачасене вӗрентет. Росток центрта эрешлесе касакансен кружокне ертсе пырать. Вера Васильевнан ӗҫӗсем питӗ чун ӑшшипе, кӑмӑл ӑшшипе туртаҫҫӗ. Ачасем пӗрре кӑна килсессӗн ун патӗнчен уйрӑлма пӗлмеҫҫӗ. Ӗҫӗсем питӗ интереслӗ пулса пыраҫҫӗ. Пӗтӗм кӑмӑлпа вӗсене вӗрентме, ӑс пама тӑрӑшать. Вера Васильевнан ӗҫӗсем чӑнах та питӗ пултаруллӑ. Кашни конкурссенче, конференцисенче пӗрре анчах мар вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Вера Васильевна питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ, уҫӑмлӑ ҫын. Эпӗ ӑна ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫусем сӗнетӗп. Пуканесем те ӑсталаҫҫӗ кружокра. Унта вара ҫӑкапа, хурӑн хуппипе усӑ кураҫҫӗ. Асамлӑ ӗҫсемпе куравра паллашма пулать. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Ача чухне чылайӑшӗ артист пулма ӗмӗтленет. Анчах сцена ҫине, паллах, кашниех тухма пултараймасть. Чӑваш патшалӑх культура тата искусствӑсен институтӗнче вӗренекенсем пирки вара ҫапла калаймӑн. Вӗсем чӑн-чӑн артистсем пекех куракан чунне тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Хальхинче хӑйсен пултарулӑхӗпе виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем паллаштарчӗҫ. Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр спектакле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Артист пулма ҫӑмӑл мар. Хӳхӗм те чипер, яштака пӳ-силлӗ пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тӗрлӗ сӑнара калӑплаканӑн ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑюллӑ, ҫав вӑхӑтрах тавҫӑруллӑ та пулмалла. Чӑваш патшалӑх культура тата искусствӑсен институтӗнче вӗренекенсем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫураличчен эпир те пурӑнатпӑр спектакле сцена ҫине кӑларма вӗсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен Элӗк каччине Александр Игнатьева ҫуралман ача сӑнарне калӑплама шаннӑ. Куншӑн вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Хӑйне евӗрлӗ роле пурне те памаҫҫӗ-ҫке. Ман сӑнар ӗнтӗ хама питӗ килӗшет. Эпӗ вылятӑп ҫуралман ачана. Манӑн млекас аппа пур тата пӗчӗк хӗрача ӗнтӗ эпир иксӗмӗр килетпӗр хамӑрӑн ҫӗнӗ ҫемьен патне. Анчах та пирсем курмаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, вӗсене итлетпӗр, анчах та вӗсем пире курмаҫҫӗ. Илеҫҫӗ. Вӗсем ҫывӑрнӑ чухне ӗнтӗ вӗсемпе калаҫасшӑн. Калаҫатпӑр эпир. Мӗншӗн калаҫатпӑр? Мӗншӗн тесен вӗсем пиремӗш пире ҫуратасшӑн мар. Эпир кулянса кайнӑ те, мӗнле халь ачасем вӗлересшӗн вӗсем. Мӗншӗн те ҫамрӑк, ачасем кирлӗ мар. Тен, вӗренӳ пӗрремӗш вырӑн ҫинчен те. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн аппапа хамӑрӑн, мӗнле калас, тӗлпулусене, мӗнле калас, тӑватпӑр. Ҫапла, тӗрлӗ сӑнара калӑпласа аталанать те артист пурнӑҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Ильина та ача чухнех сцена ҫине тухма ӗмӗтленнӗ. Пӗччен хӗрарӑм сӑнарне калӑплать вӑл. Эпӗ Тамара Львовнӑн сӑнарне калӑплатӑп. Амӑшӗ, Ленӑн амӑшӗ. Манӑн вӑл образ питӗ вӑйлӑ образ, мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен ӳстернӗ хӑйӗн хӗрне, пӗччен воспитани панӑ, образовани илтертернӗ, пӗччен ӑна ура ҫине тӑратнӑ. Ҫак спектакль, ман шутпа, вӑл пӗчӗк ачасене валли те, пысӑк ҫынсем валли те. Екатерина Орлова пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр» спектакльте ҫамрӑк артистсем чунне парса ӗҫлени куҫкӗрет. Актер ӑсталӑхӗн кафедрин студенчӗсем сӑнарсене ӑста, ӗненмелле калӑпларӗҫ. Кашни ҫыннӑн ӗнтӗ пурнӑҫӗ тӗрлӗ событисенчен тытӑнса тӑрать. Ҫын ҫуралать, кайран авланать, юбилейсем пулаҫҫӗ. Артистӑн пурнӑҫӗнче те ҫавнашкалах событисем. Сӑмахран, пӗрремӗш хут вӑл театр тӗнчине курать хӑйӗн куҫӗпе. Кайран вӗренме кӗрет ҫав шалти хӗлхем аталаннӑ хыҫҫӑн. Кайран пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Пысӑк халӑх умне хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма. Паян чӑнах та ҫак событисенчен пӗри Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче вӗренекен виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем халӑх умне спектакльте сӑнарпа тухаҫҫӗ. Тӗрлӗ шухӑш патне илсе пырать спектакль. Премьерӑна халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче СССР халӑх артистки Вера Кузьмина та пулчӗ. Куракансем сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа тимлӗн сӑнарӗҫ. Тӗлӗнтермӗш тӗнче ытамне лекнӗ халӑх сӑнарсемпе пӗрле вӗсен хурлӑхӗпе савӑнӑҫне пайларӗ. Маттур студентсен ӑста вылявӗ кашни куракан чунне хускатрӗ. Ҫавӑнпа та «Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр» спектакле куракансем хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Владивостокран пуҫласа Сан-Франциско таранах. Вӑл шутра, паллах, Чӑваш Енре те. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут пӗтӗм тӗнчери урамри кино уявӗ иртет. Пирӗн патра ӑна йӗркелекенӗ Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ. Фестивале ирттерме 100 ытла лапам суйланӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта наци вулавӑшӗ умӗнче уҫӑлчӗ. Вӗрсе хӑпартнӑ экран ҫинче кирек мӗнле ҫанталӑкра та, кирек хӑш вӑхӑтра та, хулара та, ялта та кино пӑхма май пур. Кунашкал ҫӗнӗлӗхе пирӗн республикӑра пурӑнакансем 4 ҫул каялла хаклама ӗлкӗрчӗҫ. Хальхинче те уҫӑ тӳпе айӗнчи кинофильмсем пӑхма халӑх чылай маларах пуҫтарӑнма тытӑнчӗ. Пирӗн экран пур, пирӗн икӗ экран, экран пысӑк экрансем, кӑшӑсене пӗр пултаратпӑр урамра, уйра сарма, ҫынсем пӑхаяҫ. Шутлап, ҫынсем хаваспах килеҫ пирӗн пата. Пирӗн тӗп шухӑш ҫынсене пӗрлештерес тесе, кӑтартас тесе ҫак фильмсене ҫынсем туйччӑр хӑйсене пӗрле. Картина пахалӑхӗ те, сасси те кинотеатртисенчен пӗрре те кая мар. Кино уявӗн программи пуян та кӑсӑклӑ. Фестивальте кӗске метрлӑ 7 фильм суйласа илнӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, 3-7 минутрах тӗп шухӑша куракан патне ҫитерме пулать. Уявра ачасем пирки те манман, вӗсем те мультфильмсем пӑхса савӑнчӗҫ. Урамри кинофестивалӗнче мультфильм кӑтартассине пӗлсен ачасене каларӑм та тӳрех савӑнса кайрӗҫ, килес терӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн мультфильм курма ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем пӳлӗмре ӗнтӗ, хваттерте, компьютерпа е телевизорпа пӑхса лараҫҫӗ. Урамра вара сывлӑхшӑн та питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп эп. Кунта пур енчен те тивӗҫтернӗ, лармаллисем те пур, хӗвелтен витӗнмелли те пур. Эпир питӗ хавас. Урамри кинофестивале ирттерме пӗтӗмпе республикипе 90 ытла лапам суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑвӗпе авӑн уйӑхӗччен тӳлевсӗрех киносемпе мультфильмсем пӑхса киленме май пулӗ. Кино курса киленни, паллах, аван. Анчах пирӗн ҫинчен те манса ан кайӑр. Республикӑра тата чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхри хыпарсемпе наци телекуравӗ сире хаваспах паллаштарать. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.